Hodai mami para banai kena bhat sat banai kena moi ke khilai thake. Aji tu moi kam te bi jai nai, rest kurishe. To moi aji tu moi para bhat sat banai kena khai ase. Hoile bi ghor te sobji eku nai. Ama khan poila ama baba, grandfather, grandmothers khan para ama la favorite, ama laga favorite toh akhoni aji tak eneka cholai kena hai, ena khai thake. To aji tu etu akhoni banai ase. Aro etu pata, etu boil kuri kena khai ase. Iman sima kotha tu hoile tu Ngenie koi, hoile bi Nagamese kotha tu hoile tu ki koi, moi bi bhal kuri najane. To, aman viewers khan aro kunba ami laga video sai thakishe koile, apni khan bi apni khan laga favorite, nijor nijor laga favorite tu ki ase, moi tu najane. To apni khan bi sorom nokori kena moi ke comment kori dibi, para tak moi bi bhal kuri video banabole koshish kuribo. Aro apni khan la support bi lage, etu para morom para subscribe kuri dibi koi kena apni khan ke request kuri ase. Ama duijon tu bhat khai ase. Ama ek bar ephale sabi toh. Etu moi laga maiki ase. To duijon bhat khai ase. To morom para video skip nokorina last tak sai dibi. Aro morom para subscribe kuri dibi. Aro like aro share aro comment kuri dibi de koi kena. Etu aman viewers khan aro kiman jon para moi laga video sai ase, sob ke thanks. Ami laga video sai dia para khushi pai ase. Aro ami bi apni khan para subscribe kurise koile ami bi age jabole pare. Aro para tak moi bi notun ase, to video bi bhal kuri banabole para nai, hoile bi ami bi para tak kinika video banai kena bhal hobo, moi bi koshish kuri thakibo, try kuri thakibo. Aro kotha te hoile bi, ki ki te hoile bi ami bi koshish kuri thakibo koi kena aman viewers khan aro ami video sai dia manu khan ke etu koi di ase. Aro moi kotha ek apni khan logot enaka video kura time te kotha kunba laga mon bia hoi kena kotha koi thakishe koile toh morom para maaf kuri dibi. Aro parile toh moi bi video bhal banabole koshish.